Bisi brum brum no Tiprasa nukhungni borok hinkhe Goria mwtaino khulumlaimani abo bisi kaisani ya, chini Tiprasa bosongni kusung kusung no laibuma bai halok kwrwngjak. Abo hai kheno taklaibo Goria mwtaino khulumna bagwi lukurok khatung khajak, phiyaba o sal kutungni jorao kwrwi nukhungni borok bahai khe samung khlai Goria mwtaino khulumlainai. Abo naharwino tini 19 April 2023 ni salmari o Twiprasa Press Club ni bodol song Mungia kami amchaio tongma Son kami thangwi kwrwi nukhungni borokno awan chuani bagwi chubachu ni yak pholok laikha. Tei o chubachu o yak pholok horkha Mungia kami amchaini takhuk Ellen Debbarma, Khumulwngni wngwi takhuk Sunu Debbarma tei Agartala ni rangchak baniya khlainai Sono Komol ni nokpha. Tei obotwi Press Club ni chubachu manwi belai no khatung khaja wngjak Son kami amchaini takhuk bukhukrok. Nai naidi chini mangpili o. O jaga o kwrwi. Aboni bagwino borok chukjaya. Bono chwng chini Tiprasa Press Club ni bisingtwi kisisa Goria ter yakhaiba chini bisi brum brumno chini Sri City o je chwng jara Hindu bosongni lukurok hwnkhe ba je Baba Goriano manilai phaio, obono kitingwino tini kisisa awan chuwan khainani chubamung je chini kwtal motha yakhaiba oro o kaisa Tiprasa Press Club khajakmani je koktwma thumnairokni kaisa motha. Hingkha kai chwng tini thik jotono oro sokpaikha Khowai hangkhorni bisingo Teliamura sub division o Son kami. Oroni lukurokno chwng kisisa chamung yakhaiba awan chuwan samna bagwi bakthani o pandao phaiwi jora ri phaikha tabuk. Norok yango nugwi mankha chini boromjwk obo Tiprasa Press Club ni secretary. Yango hwnkhe executive member, yango hwnkhe executive member. Chwng jotono adong o Tiprasa Press Club ni. Tai joto koktwma thumnai habano je chwngno oro phai logi ri phainai belai hambai. Tai kha kuphur bai teibo hambai jana khoro, yakhaiba chini Tiprasa Press Club ni bisingtwi kha kuphur bai hambai jara o chubachu khlaithani yak pholoknai yakhaiba kisisa chubanai boroni chwng bumung kisisa naharna oro. Norok saimano, Agartala yakhaiba Rajakhor Auli o je rangchak dogan yakha phalnok je Swarno Komol. Swarno Komol ni bwkhaktwi chwng kisisa chubanani bagwi borok yak pholok kha chwngno. Yagulo Mungia kamini khoroksa takhuk, khub maya gwnang Tiprasani bagwi Olen Debbarma. Bobo haino o chubachu khlaithani yak pholokjak. Tai kaisa hinkhe oro o Khumulwngni Sunu Debbarma. Belai hambai o takhuk songno tai Swarno Komolno bo. Hinkhe chwng tabuk bagnani digi yakhaiba chubachuni digi yak pholok laiano. Nok kwrwi huk kwrwi mane nini achaima kami bo jaga yong? Chin ani achaima kami da. O Joy Kwpra o. Joy Kwpra biyang o? Biyang, Sumul, Sumul, Sumul. Acha. Hingke nwng nok bo kwrwi, huk bo kwrwi hinwi samani abo nwng nok tamni kwrwi wngkha? Abo chwng ba aro tongma bo, aro bo tongo, aro bo tongo, aro nok kwrwi wngwi buini nok tang swlam maya wngwi chwng oro office o ma tongma. O, nok tang swlam maya mane norok sorkar no nok mankha? Maya kho. Hingke nok maya, nok kwrwi nokni. Hingke tabuk nok kwrwi wngwi sorkari office o tong tongo. Hingke nok kwrwi wngwi norok ni o kami amchai rogo chini Tiprasa himnai thangnai laisunai rokno sa saka. Abo, aborokno sa bo aswk sai ba aswk se. Borok saka hingke tabuk ya kho tongno khole. Taisa tongno khole kam pailaiya ahai wngya. Nini kami bo jaga o soi soi? O ayang bo Sumul, Rajnagar. Rajnagar o? Hingke o jaga khe bahai khe sokpaikha ba? Aro o, oro khai sokpai mane chwng berai te berai te khe oro sokpaikha ta. O, berai te berai te. Nokni bwsa bwtwi kwrwi da? Thwi thangbaikha. Jotono thwi thangbaikha? Jotono thwi thangbai. Khorok ba wngkha. Isor chwngno mani mane, Isor tlang hwnkha. O, khorok ba bwsa wngkha na? Hai phano a bwsa chwla wngkha, chwla takhuk tam, bwrwi kwnwi. Tamungwi thwibaikha? Abo haya kwlaima bo, o haya kisa kisa lungkhai thangbai. Kisa ma mwrwk ma mwrwk ya. O, chikitsa phano khainani jora kwrwi? Khaina se somoi se kwrwi. Khaislama ya. Hwnkhe nini logini borokni bumung khai tamo? Mongol. Debbarma? Mongol Debbarma. Nokni ration card to tongsa? Tongo. Nokni ration card tongo na? Tongo. Acha. Okay. Nai lukurokno tamo kobokna muchung, jaga jaga o je chukya tongnai, a jaga rogo je chuknai rok kisa chubachu khainani bagwi da sanani muchung nai. Tamo sana, tamo chuba khe chuba jak ba. Hwnkhe norok le actually ma khaijak ba. Actually norok chubachu nangwi da tong? Nango. Nango na? Norokni bwskango tangsa tangni kok sanani muchungmani kok wngkha hai se, chwng obo Tiprasa Press Club ni wngwi phailaimani tini Mongia kami amchaio je chukjaya rokno kisa chamung nwngmung rok rwnani phailaimani. O jorao wngkha Goria mwtaini ter. Thangnai 14 tarik April ni simi chengwi phainai 21 tarik April jora 2023 salmarini obo buisoni simi sena jorani Goriani period. Hwnkhe o jorao chwngbo borokno chukya hwnwi rwphaio, chwngbo chukyano. Ahai phano chukmani bising chukmani, chukyani bising chukya. Chukya wngwino chwngbo rwphaio. Hwnkhe tamo khai chwng tini chukya thwtwi phano rwphaimani obo wngkha bwkha se asol. Chwng je mantwi khaiwi ajina gurinani subida tongtwi bongni o jagao kwrwi. Aboni bagwino borok chukjaya wngwi tongo, chini side tei kisa kom chugwi tongo, aboni bagwi se chwng borokno rwphaimani. Hwnkhe o je press club ni bisingtwi je luajijagwi obo rwphaimani, Tiprasa Press Club kono bini bumung kana bagwi, bini credit nana bagwi abotwi rok kichu ya. Chwng chini borokni dukhono abo chwng jotono chini borokni dukho hwnwi chwng bo feel khaimani a uddesho se. Hwnkhe chukjaya chini Tiprasa wngkhai chwngbo Tiprasa wngwi chwng jotono chukjaya hwnwi uansuk laima se. Hwnkhe chukjaya bai chukjayano chubalaimani obono kok yaphang. Hwnkhe o jagao hwnkhe baksa baksa hinwi tongmano, ba, borok hai iko nahadi, media rogo phailai chuba khai atwi khai da phunukna nangba hinwi hinmani, a kokni kok philmung khe abo kahai tongnai, chwng je mantwi khai phaikha ba, takhuk chwng bukhuk chwng norok bo omtwi khaino kolsano jono nakaksa, nakaksano jono chikhaksa, jono chikhaksano mikhaksa khaiwi bagwi chalainani. Obono wngkha Tiprasarokni character, obono wngkha Tiprasarokni culture. Obono mwthangwi narwkna bagwi se chini o luajimung. Hwnkhe oboswk sawino kok sakhe kok bango, hwnkhe sakhe robono hwnma kahai, oboswkno sachinai, jotono obotwi kahai khai khoroksa tai khoroksano chubamani bisingtwino Tiprasarokni thinang develop wngkho, jehetu lukurokni khago khugo khugo tabuk thansani kok phai tongba, chwng bo thansano mwthangwi narwknani bagwino TMB News and Entertainment Channel tei oro tai jotono tongo, borokbo jotono, jotono khabai khano manjunai, yapri baksa himlainani uansuknai borok dolmangno oro kwbangma tongo. Kamio sokpaijak. Chwng tini norokni kamio sokpaimani, kaisano chini uansukmung naharmung je norok hai, norok bo chini bosongni borok, norok, chwng tongma hai khe norokno bo chwng tonina muchungo, norokno bo chwng bosor porobni dino, Goria ter hinwi baksa je rang gwnang mai gwnang rok borok khai tongthok chathok chalaio muihan ahan, hwnkhe, chwng mane norokno muihan ahan bagwi maya phano je chini mantwi chini je mansak jora twi chwng norokno aman rok kisa chalai di khaiwi, hwnkhe norokni bagwi chwng kisa chamung norokno rwna hinwi tubukha tini, hwnkhe norok abono yachak bai di. Tai ang norokni thani suriwi sano, norokni thani ang koiwi sao, je chini o je kwtal khajakmani Tiprasa Press Club, mono puila mono chini taklai bisino chwng chengo, tai mono chini puila luku hodani bagwi chwng samung kaham hinwi chwng khlainani bagwi yapri bari tongo, yapri sewi tongo. Norok chini bagwi suri di, chwng jate thinango bisi brum brum no, omtwi hai kheno norok bai kubulwi, norok twi hai teibo borok tongo chini bosongni bisingo, machaya maniya bigra, borok chubachu nangwi tongo. Omtwi hai kheno chwng teibo chubai manthun. Omtwi hwnkhe chwngno norok chini bagwi Kaitorni thani suari sandi, suri sandi. Aswkno jotono hambai.